Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Igualdade fasilita workshop kona-ba ratifikasaun no konvensaun internasionál ne'ebé foka ba eliminasaun no prevene violénsia no asédiu iha fatin servisu. Workshop loron ida ho tema Hamutuk Aselera Ratifikasaun Konvensaun atu Kumpre Kompromisu Globál hodi Realiza Mundu Traballu ne'ebé Seguru no Saudavel iha Timor-Leste, partisipa husi traballadór no empregadór sira husi área otelaria, komérsiu no servisu públiku, ne'ebé espesialmente abertura husi Xefe Departamentu Relasaun Públika iha Sekretáriu Estadu Igualdade, Hermínio Xavier, iha salaun Luz Clarita, Bairru dos Grilhos, kuarta ne'e. Xefe Departamentu Relasaun Públika iha Sekretáriu Estadu Igualdade, Hermínio Xavier hateten, Sekretáriu Estadu Igualdade nia partisipasaun iha workshop ne'e foku ba aselera ratifikasaun konvensaun internasionál ne'ebé foka ba prevensaun aktu violénsia no asédiu iha servisu fatin. Sei nia partisipasaun iha workshop nasionál ida ne'ebé organiza KSTL ho nia estrutura tomak, liuliu foku ba oinsá atu aselera ratifika konvensaun 190 ne'ebé foka ba prevensaun violénsia hasoru ita-nia traballadór sira. Sei nia polítika klaru, sei nu'udar instituisaun Estadu, instituisaun governu nian ida ne'ebé luta ba direitus umanus, nafatin hamutuk ho nia parseiru sira atu bele ko'alia ba governu no sosiedade sivíl, atu ita bele respeita buat ida bolu naran direitus umanus. Direitus umanus ne'ebé espesífiku ita liga ba prevensaun violénsia bazeia ba jéneru. Iha sorin seluk, implementadora ba programa KSTL, Eduarda Miranda Branco hateten, KSTL fasilita workshop kona-ba ratifikasaun no konvensaun ne'ebé foka ba eliminasaun no prevene violénsia no asédiu iha mundu traballu ba traballadór no empregadór sira husi área otelaria, komérsiu no servisu públiku. Ministér KSTL nu'udar Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste ne'ebé mak toka asuntu ba traballadór sira. Liuliu ba hanesan ohin workshop kona-ba ratifikasaun Konvensaun 190 ne'e, ida-ne'e importante tebes. Liuliu ba maluk traballadór sira, no mós maluk empregadór sira. Atu nune'e sira hotu hatene katak violénsia ida-ne'e la merese duni akontese iha fatin servisu. Mikel Malimau, STL News.